Da chi yma, da ni yma. Da ni'n mynd i ganu hon ar ddiwedd y gwasanaeth, ond o'n i'n meddwl sa'n ni yn atgoffa'n hunan ohoni hi, lle de. Lle mae Catrin yn mynd i chwarae hon, ac na ni ymuno sy'n rhaid chi godi, jyst i gael teimlad, cos mae'r geiriau yn hyfryd, a maen nhw'n cyd-fynd â be gynnau i ddeud. Felly, fel hyn, mae'n mynd. Dwch chi'n ei drio'r pennill a'r cytgan fel. O beth gwerthfawr fi yn fy mywyd i, o beth mae y byd yn brwydro i'w gael, bethau'n elw fi nawr yn golled sydd, wastraff yw i gyd, ers ennill Crist. Dy gael di, so'r gorau sydd, ti yw'n nod, ti yw'n rhan, fy llawen i fi am pan, ac feth gael. Cytgan eto. Cytgan. Iesu, o'r gorau sydd, ti yw'n nod, ti yw'n rhan, fy llawen i fi am pan, ac feth gael. Llinell ola, da ni dal garaf am sawl curiad. Ac feth gael. Cytgan unwaith eto, wedyn na ni gychwyn. Dy gael di, Iesu. Dy gael di. Dros o'r gorau sydd, ti yw'n nod, ti yw'n rhan, fy llawen i fi am pan, ac feth garaf. Mwy, ac feth garaf mwy. Oce, na ni roi tro arni. Nes ymlaen. Felly, dwi am wahodd Tudur, braf cael eich cwmni chi gyd. Ddaru ni gael perer undod hyfryd sy'n dwytha, a chryw wedi mwynhau mynd fyny Trebeca ac i Gapel y Plaw. A diolch i chi am ddod, a na ni benderfynu ar ddyddiad flwyddyn nesaf yn gynt, oherwydd bod wedi bod gymaint o hwyl a sport a bendith i ni, a trio cael rhagor i ddod. Felly gai wahodd Tudur, efo'r coeddiadau. Na ni, mae'n dechrau tymor fel des tro betha, ni'n gyhoeddi lle mae brysurdeb yn dechrau gyda gyfarfodydd ac ati mae'n eitha brysur wrth nesaf yma gyda naturiol. Da ni'n dawn yma yn Eglwys Methodistaidd a wedyn fori am hanner awr 7 yn y caffi yn y Eglwys Methodistaidd yr Fforddweddi. Dewch unau, dewch eich hunain neu dewch ar y Zoom i ymuno hefo ni. A wedyn dim awr y cylch
ac dim Mercher, mae Elinor Wyn Reynolds yn cael ei comisiynu i'r gwaith gyda yr annibynwyr. Lle mae o dwch? Ysgrifennu cyffredinol newydd undeb yr annibynwyr Cymraeg, Elinor Wyn Reynolds, Nos Fercher, 24 o Fedi am 7, yng Nghapel Priordy Caerfyrddin. Mae croeso cynnes i bawb. Felly, mae'n cael ei ffrydio'n fyw hefyd ar wefan Annibynwyr Cymru. A wedyn, o ran coeddiadau wsos nesaf wedyn, bydd Alun yma ac yn cef naturiol. A wedyn, dyna ni o ran yr wythnos. Rhag ysbysiad ar gyfer wsos nesaf, bydd unam gwasanaeth, erbyn meddwl. Dwi wedi ffwndro. Wsos nesaf, bydd unam gwasanaeth yn y pnawn yr Eglwys Bethodistaidd. Mi fydd yna gyfarfod am 4 yn Bay Church i gomisiynu Gwilym Jeffs ar gyfer y gwaith o arwen gwaith Angor gyda y gobaith fod pethau'n symud ymlaen a dymuno'n dda iddo fo. Os ydych chi isio rhoi eich enw i ddod, mae yna restr yn y cefn i chi roi eich enw ar gyfer cael leifft i lawr os ydych chi isio i'r cyfarfod am 4 yn Bay Church. Hydref y pedwerydd, mi fydd y criw Casglys Boreal yn gwneud fel arfer rhwng 10 a 11:45. A wedyn, yn lle ydyn fel arfer, mynd am baned ar ôl hynny i gaffi yn yr Eglwys Newydd. Byddwn ni'n mynd i dŷ Bethan a John. Ond dewch eitha i dŷ Bethan a John, oherwydd mae yna fore coffi i godi arian i y symariaid rhwng 10 a hanner dydd. Felly, fe gennych chi bobl reit sychedig yn ymuno efo chi erbyn 10:10 i gael paned a sgwrs a mwyn i gacen neu fisged a chodi bach o arian i'r symariaid ar y 4 o Hydref. A dewch a ffrindiau efo chi a gawn ni godi dipyn o bres gobeithio at yr elusen. Felly, dyna ni dwi'n meddwl. A os oes gennych chi arian tramor, mae Enfys yn casglu arian tramor ar gyfer rhoi doir cwn tywys y deithio. Felly maen nhw wedi cyfnewid yr arian a cael arian i hyfforddi cwn tywys y deithio. Dyna ni dwi'n meddwl. Smydwn ni ymlaen. Diolch. Diolch Tudur, lot o waith gen ti fan'na bore yma. Ond diolch i ti. Maen nhw i gyd ar y daflen ac ar y e-bost wythnosol. Wedyn fedrwch chi bori yn hwnnw i weld y manylion i gyd. Byddwn ni'n cyfeirio ti neu ddau o bethau mewn eiliad. Ond croeso cynnes i chi gyd. Di Joy ddim yma bore yma. Mi gawn ni gyfle, dwi'n siŵr, yn ystod y silia nesaf i gyd ymdeimlo hefo hi, oherwydd i bod ti wedi colli brawd, Gerald, yn frawychus o sydyn mewn gwirionedd. Ac da ni'n meddwl amdani hi ac yn meddwl am y teulu yn ei colled a'r bwlch sydd ar ôl i brawd. Be am i ni ganu? Sy'n rhaid chi godi ar gyfer hwn? Mae un bach syml i ni gychwyn a troi yn meddyliau'n gwbl glir at addoliad ac at yr arglwydd. Wrach bod chi wedi rhithro, wrach bod chi wedi bod yn brysur, wrach bod yna beth am pwyso ar eich meddwl chi. Ond dyma gyfla i ymlacio ym mhresenoldeb y Duw byw. Y Duw di-gyfnewid. Duw cariad, Duw sydd fel craig, hyd yn oed pam mae bywyd yn teimlo yn stormus neu yn bryderus. Gatrin ni di chwarae hon i ni, mae'n syml iawn.
Haleluia, dwi wedi. Ti'n ei jet, gan i weld yr actor yn gweithio eto. Dewch i ni gofio'r geiriau, dewch i ni weddio efo'n gilydd. A dwi mor hyfryd ydy wedi cael daddoli di yn enw'r arglwydd Iesu Grist. Tir dyma yn yr ysbryd glân a gweinidogaetha yn y plith ni, fel yr wyt ti yn unig yn gallu gwneud yn dy holl alluogrwydd. Da ni gwedio bydd yr ysbryd yn codi ni yn y mawl o brysurdeb neu gofid yn bywyd i ganolbwyntio arna ti yn ystod yr oedfa hon. I sylweddoli dy fod ti yn dduw tragwyddol a di-darfod sydd ddim wedi cael ei glymu gan gyfyniadau amser. Dy fod ti yn dduw cariad. Dyma ran allweddol o dy gymeriad ac o'th berthynas gyda ni. Ac yn dy gariad rwyt ti'n llawn eilioni. A da ni diolch am bendithion bywyd fel brecwast a panad a chartref, a dillad a chwmni, a iechyd a theulu a chymuned, a chenedl a chreadigaeth i fyw yn ni. Wyt ti'n hael yn dy ras yn yr arglwydd Iesu Grist. Ac wrth i ni myfyrio ar yr Iesu, da ni'n sylweddoli dy fod ti yn achub ac yn cadw ni ac yn rhoi bendithion tragwyddol i ni sydd yn faeth i ni fyw bywyd o ddydd i ddydd ar y ddaear hon. Ac wrth feddwl am hyn, nid i lenwi'n calonnau ac addoliad, diolchgarwch a gwerthfawrogiad am yr holl bendithion am bod ni'n uno hefo holl lir nef yn dy glodfori di. Yn uno hefo chwiorydd a brodyr ledled y byd ar y sul yma sydd yn gwneud hyn, sef cydnabod dy fawredd, ac yn diolch i ti am bendithion tymhorol ac am bendithion ysbrydol yn Iesu Grist. Tir ddim plith meddianna ni, trydaneiddio ni, tywys ni, fel yn bod ni'n gwasanaethu dy deyrnas. A fynnwn hyn, yn enw Iesu Grist. Amen. Pythefnos yn ôl nes i ddeud bysa ni'n cael sesiwn bach yn oedfa'r bore mwyara. Atgoffa chi mwyara fi o ficia fi mwyara yn hel mwyar duon. Da ni di'r rhewi nhw rwan yn barod ar gyfer. Sef dewis pethau bach i wneud rhywbeth hyfryd. Ac felly da ni'n dewis pethau bach yn ymwbywyd fel Cristnogion ac fel eglwysi i drafod ac i gyflwyno a allwn ni weddio drostyn nhw. A dwi wedi gofyn i Catrin ddeud gair bach am agor y llyfr bore yma. Prosiect yma'r Cyngor Eglwysi Cymraeg Caerdydd yn rhan ohono fo. Wel, os ydych chi'n gwisgo hynny, rhywbeth yn deud i hyn. Reit? Neu os ydych chi'n licio gwisgo rhywbeth mwy exotic,
Os da chi'n hoffi defnyddio props, o fatha chi oped ydi hwn, mab, rwth a boes. A mi fyddwn ni'n cyflwyno y stori yna mewn ysgolion Caerdydd dros y ddeuddydd nesaf trwy gynllun agor y llyfr. Dych chi ddim yn gofod bod yn actorion gwych neu senfan yn y tîm. Gwybod sy'n digwydd ydy bod i fynd allan y stori a da chi symud er enghraifft bydda i'n symud i'r ochr ac yn rhoi genedigaeth i oped yn ysgol bach ac wedyn yn gwylio y baban fel un o tada cyn-debra Iesu Grist. Cynllun Cymdeithas y Radio i fynd a hanesion o radio sydd yn ddiaddol i blant heddiw, i blant ysgol gynnar. Mae'n griw da. Mae o'n hwyl. Os da chi eisiau chwerthin, da chi eisiau dod yn fod yn rhan o dîm agor y llyfr. Da ni'n mynd i'r ysgolion unwaith yn wythnos yn cyflwyno stori, un stori mewn nifer o ysgolion, a wedyn mewn stori fel mae tymor yn newid felly. Ond mae'r galw'n fawr, mae fwy o ysgolion gofyn i'r safle, a heb cael mwy o dorfau neu mae'n dweud ar storion hynny, pobl sy'n barod i symud, allwn ni ddim darparu'r gwasanaeth sydd i angen. A dyma ffordd hawdd o gyflwyno neges yr ysgrythur i blant heddiw. Felly, os ydych chi'n cael eich tertio gan y byd ffantastig yma. Gwch eich enw a chwilio. Yr unig aml ydy bod chi'n barod i fynd trwy wiriad DPS yn ysgolion o'r ffordd. Diolch, Catrin. A y peth ydy, mwyaf byd sydd yn rhan o'r prosiect, dyda ni ddim yn, di pawb ohona ni ddim yn mynd i bob un lle. Ond da ni yn mynd, a da ni'n ymddiheuro, dwi'n methu, ac felly mynd yn achlysurol mae rhywun fel fi lle. Pan dwi'n rhydd, dwi yn mynd ac yn cefnogi, ond mae o waith pwysig lle da ni'n cyrraedd ysgolion cynradd. Diolch, Catrin. Nodi hwn nesaf Llanllanast, mae yna 3 dyddiad wedi drefnu. A rhan o'n bwriad ni wrth hysbysebu tymor yma ydy bod ni'n cael enw a cyfeiriad teuluoedd sydd hefo plant cynradd a bod ni'n ysgrifennu hefo llaw atyn nhw. Mynd nôl at yr hen ddull. Oherwydd da ni'n gallu mynd yn ei mewn i e-byst yn dydyn, a negeseuon electronig. Ac felly, gwneud rhestr o deuluoedd. Felly, os ydych chi'n gwybod am deuluoedd sydd efo plant cynradd, a bod chi'n barod i rannu i henw a'i cyfeiriad i ni, mi wnawn ni gael cyfle i anfon neges atyn nhw'n ystod yr wythnosau nesaf yma, mwyn i ni adeiladu y gwaith hwn. A wedyn, rhan o hwn hefyd ydy bod ni'n bwriadu cychwyn cylch, oedden nhw'n arfer galw fo mama i ffram. Ond teuluodd efo babis a plant bach. Oherwydd mae rhaid i ni ymestyn allan a meddwl sut da ni'n mynd i gysylltu hefo teuluoedd newydd yma yng Nghaerdydd. Ac felly, da ni'n ymateb i'r her. A mae Rachel Jones yn ystod yr wythnos dwytha wedi bod yn trafod hefo'r wraig yn Ararat sydd yn cynnal cylch toddlers, maen nhw'n galw fo'n Saesneg, ti a fi bach, lle, ond nid dan menter Caerdydd. A mae'r un yn yr hyb, Ystym Taf, wedi dod i ben yr ha oherwydd diffyg gwirfoddolwyr. Felly mae'n rhywbeth allwn ni gamu mewn. Felly, fi na fwy o wybodaeth os ydy'r prosiect yn datblygu. Atgoffa chi o gyhoeddiad am Gwilym Jeffs, Tudur di sôn amdano fo. Dyma fo, Gwilym Jeffs. Y cefndir, da ni ac Undeb yr Annibynwyr yn noddi Gwilym ac yn ei gyflogi fo 2 ddiwrnod yr wythnos rwan i ddatblygu gwaith angor. A da ni am roed o gwthio'r cwch i'r dŵr bod o wedi bod yn gwneud hyn
yn wirfoddol ers blynyddoedd. Yn Bay Church, Grangetown, os da chi isio lift, mae yna restr yn y cefn. Ond yn bod ni Ebenezer Angor yn dangos cefnogaeth i Gwyl Jeffs. Gweddiwch dros y gwaith, bod yn datblygu ac yn tyfu. Mae yna gymaint o deuluoedd ifanc Cymraeg yn byw yn Grangetown erbyn hyn. A bore Mercher, mae yna linell goch tu allan i'r Senedd, hanner awr wedi 12, i dystio i heddwch yn Gaza. Digwyddiad byr yn cael ei gefnogi gan fudiadau fel Cymorth Cristnogol i ddangos yn bod ni am weld heddwch a fod yn llywodraethau ni'n symud ymlaen i gael cad oediad yn y sefyllfa uffernol sydd yn digwydd yn y rhan honno o'r byd. Fydda i'n mynd, os da chi eisiau lift, gewch chi lift hefo fi. Da ni hefyd yn nodi bod Ifan a Catrin yn dathlu priodas aur. Ddoi. A dyma nhw, oedden nhw mor ifanc. A doedden nhw ddim yn gwybod beth oedden nhw'n mynd i wynebu am hanner can mlynedd. Ond maen nhw wedi dod trwyddi, a maen nhw dal yma. A mae siŵr bod rhi o'ch chi'n gwybod, ond y gwas priodas oedd hwn. Dad. Mae wallt o'n goch, mae farf o'n goch, oedd o'n gwisgo siwt yn y dyddiau hynny, a ffei. Posh, steil 70au yn y fan yna. Ti allan i Tabernacl Dolgella? Yn fan yna. A o'na lot o bobl gwallt coch. Falle bod chi'n nabod rhai ohonyn nhw, mae rhai ohonyn nhw wedi bod yn wynidocion dros y blynyddoedd. Ond fe rhaid chi studio mewn fanwl oherwydd bod yna gymaint o wall. Felly, da ni yn llongyfarch Catrin ac Ifan ar gyrraedd y garreg filltir arbennig yma, a bob iechyd a dymuniad da a bendith i'r blynyddoedd sydd i ddod. Reit, da ni am ganu'n cyfarwydd rwan. Mae'n emyn mawr, ond mae'n gyfarwydd. A mae'n seiliedig ar Eseia penod 6 a galwad y proffwyd Eseia. Y flwyddyn y bu farw'r brenin Eseia, gwelais yr arglwydd a mae'n cael gweledigaeth fawr o Dduw. Yr oedd yn eistedd ar orsedd uchel, dyrchafedig a gwaelod i wisg yn llenwi'r deml. Uwchlaw yr oedd seraffiaid i weini arno, rhyw angylion, rhyw greaduriaid, rhyw bobl nefol yn gweini ar Dduw. 2 guddio'r wyneb, 6 adain, 2 guddio'r trai, 2 ehedeg i ffrio. Yr oedd y naill yn datgan wrth y llall. Oedden nhw'n dweud wrth ei gilydd, sanct, sanct, sanct yw arglwydd y lluoedd, ac oedden nhw'n clodfori Dduw. Y mae'r holl ddeiar yn llawn o'i ogoniant. Da chi'n gwybod beth yw'r emyn, dwi'n siŵr. Da ni'n ymuno gyda nhw. Glan geriwbiaid a seraffiaid, fyrdd o gylch yr orsedd fri, mewn olynol seiniau dibaid, canant fawl i'r arglwydd. Ci, llawn yw'r nefoedd o llogoniant, llawn yw'r ddeiar dir a môr, rhodder i ti, fythol foliant. Sanctaidd, sanctaidd, sanctaidd. Ior, dewch i ni ganu y geiriau gyda'n gilydd.
Sanctaidd, a dyna da ni'n dweud bod sanctaidd ydy bod Duw yn berffaith ac yn odidocach ac yn lanach na ni. A da ni'n ei ogoneddu fo. Ond trwy Iesu Grist, da ni'n cael dod ato fo. Mae'n hyfryd cael addoli sanctaidd, sanctaidd, sanctaidd. Yw'r arbio i fod allan. Mae heddiw wedi cael ei bennu yn ddydd gweddi dros heddwch byd gan nifer o fudiadau Cristnogol. Mae cymorth Cristnogol yn gofyn i ni weddio am heddwch y Sul yma. Felly, cwbl dwi am wneud ydy cyn mae gyda i weddi gan gymorth Cristnogol ydy gofyn yn lle da ni eisiau gweddio am heddwch. Os gennych chi awgrymiadau lle mae'r byd yma angen heddwch heddiw. Gwyddwch allan os ydych chi'n gallu meddwl. Yn calonaf neu ar ddefnyddion. Pwynt da. Diolch i nhw. Afghanistan. Diolch yn fawr. Rhwng carfannau eithafol sydd yn y wlad yma ac yn America ac yn Cymru. Heddwch yn sicr, Malcolm. Diolch i chi. Petra'n awgrymu Wcráin. Unrhyw le arall yn dod i'r meddwl, dwi'n siŵr bod yna. Gaza ac Israel. Ac wrth gwrs, dim ond beth da ni'n gael ar y newyddion ydy'r rhain. Mae yna lot o wrthdaro yn Affrica, De America, lot o ryfeloedd yn digwydd yn llefydd fel Yemen. Felly, nawn ni ymdawelu a gai ofyn i chi, rhowch weddi fach am heddwch yn eich calon. Ac yna mi fydda i yn darllen gweddi cymorth Cristnogol, felly dewch i ni weddio. Gai ddarllen y weddi gan cymorth Cristnogol. Dad grasol daeth dy fab bendigedig Iesu Grist o'r nefoedd i fod yn fara'r gwirionedd sy'n rhoi bywyd i'r byd. Yn dy drigaredd dyro fwyd i bawb yn Gaza a thu hwnt, sy'n dioddef o newyn mwyn iddynt derbyn bara materol i fwydo i cyrff a bara nefol i gynnal eu heneidiau. Trwy rymd ysbryd, tyrd ar rhyfel creulon hwn i ben ar frys,
gyda'r hyddhad i'r holl garcharorion, gofal meddygol i'r clwyfedig, cysur i'r rhai sydd wedi colli anwyliaid, ac agor llwybr i greu heddwch cyfiawn a pharhaol yma yn y wlad lle bydd y fab i'n harglwydd Iesu Grist ei hun yn gweini yn ystod ei fywyd daearol. Yr hwn sy'n byw ac yn teyrnasu gyda thi ar ysbryd sanctaidd un Duw, yn awr a hyd byth. Amen. Gweddi gan Elfed, y diweddar Elfed ap Nefydd ydy hon. A gai ofyn i chi ddarllen y paragraffa bob yn ail hefo fi. Na i ddarllen y cyntaf ei hun, a chi yr ail, wedyn bob yn ail wedyn. A mae'r pwyslais eto ar wneud heddwch. Oedd yr Iesu'n dweud, gwyn ei byd y rhai sy'n gwneud heddwch yn dweud, tangnefeddwyr. Ein tad, trawn ata ti geisio'r heddwch, yr wyt ti'n ei estyn i'r byd drwy dy fab Iesu Grist. Yr heddwch na wyr y byd amdano. Ceisiwn dy bresenoldeb di mewn byd lle mae hunan yn cael ei orsethu. Ceisiwn darweiniad di mewn byd lle mae mympwy dyn yn cael lle mor amlwg. Ceisiwn dy nerth di mewn byd lle mae ildio parhaus i nerthoedd tra gwahanol. Cyffeswn ein bod yn rhan o'r byd hunanol, mwmpwyol a materol hwn, a gyfynwn i ti fadda i ni, fel unigolion ac fel eglwys am hynny. Parhotach ydym i gychwyn rhyfel nag i greu heddwch, i ledeunu anghydfod nag i weithredu cymod, i orseddu casineb nag i gyd fyw mewn cariad, i oddef anghyfiawnder nag i sefyll yn enw cyfiawnder, i gynnal rhwyg nag i hyrwyddo tangnefedd. Wedi hwn ar ei Grist deyrnasu yn ein calonnau ac yn ein mysg, ar aelwyd ac mewn cymdogaeth ac ymywyd y cenhedloedd, fel na bydd o trais o unrhyw fath yn ein tir, ac fel y bydd person yn cael ei gydio wrth person, cenedl wrth genedl, hil wrth hil. Rho nerth i ni i herio anghyfiawnder, i goncro casineb ac i ddiddymu rhyfel, nerth am cymhwysau i fod yn wneithurwyr heddwch cyfiawn a chariadus, mwyn Iesu Grist, tywysog ein tangnefedd. Amen. Diolch i chi, mae hwnna'n weddi bwrpasol a phwerus iawn gan Elfed ap Nefydd Roberts. Na ni hepgo'r gweddi'r arglwydd bore yma, a nawr ni fynd ymlaen at y darlleniad. Da ni'n ôl efo Zaccheus, bythefnos yn ôl, nes i sôn am Zaccheus, a dwi'n dod nôl ato fo, herwydd bod hanes Zaccheus mor gyfoethog ac awgrymog, mae'n yn herio ni ynglyn â'r hyn sydd yn digwydd, ac yn dangos bod Iesu yn newid bywyda a calonnau pobl, ac yn sgil hynny yn gwella yn cymunedau ni a'r byd da ni'n byw ynddo fo. Felly, dywch i ni wrando ar Iesu a Zaccheus. Aeth Iesu yn ei flaen i mewn i Jericho, ac roedd yn mynd drwy'r dref. Roedd dyn o'r enw Zaccheus yn byw yno. Iddew oedd yn arolygwr yn adran casglu trethi Rhufain. Roedd yn ddyn hynod o gyfoethog. Roedd arno eisiau gweld Iesu, ond roedd yn ddyn byr ac yn methu ei weld am fod gormod o dyrfa o'i gwmpas. Rhedodd ymlaen a dringo coeden sicar mor wydden oedd i lawr y ffordd lle roedd Iesu mynd mwyn gallu ei weld. Pan aeth Iesu at y goeden, edrychodd i fyny a dweud wrtho, Zaccheus, tyrd i lawr, mae'n rhaid i mi ddod i dy dŷ di heddiw. Dringodd Zaccheus i lawr ar unwaith a rhoi croeso brwd i Iesu i'w dŷ.
Doedd y bobl welodd hyn ddim yn hapus o gwbl. Roedden nhw'n cwyno a mwmblan. Mae o wedi mynd i aros i dŷ pechadur dyn ofnadwy. Ond dyma Zaccheus yn dweud wrth Iesu, arglwydd, dwi'n mynd i roi hanner popeth sydd gen i i'r rhai sy'n dlawd. Ac os ydw i wedi twyllo pobl a chymryd mwy o dresyn ac y dylwn ni, talai 4 gwaith cymaint yn ôl iddyn nhw. Medda Iesu, mae'r bobl sy'n byw yma wedi gweld beth ydy achubiaeth heddiw. Mae'r dyn yma wedi dangos ei fod yn fab i Abraham. Dwi, mab y dyn, wedi dod i chwilio am yr rhai sydd ar goll i'w hachub nhw. Ddewn ni i drafod yr hanes ar ôl canu hwn. Na ni aros ar yn heistedd, agor yn llygaid i weled yr Iesu, i ymestyn a'i gyffwrdd a dweud i ni ei garu. Dewch i ni ganu. Da ni gofyn i Dduw agor yn llygaid a'n calon ni y bore yma wrth i ni wrando ar ei air a rhyfeddu eto at yr hanes yma am Iesu efo'r casglwr trethi Zaccheus. Nes i ddechrau yn y diwedd tro dwytha efo'r adnod sydd ar y sgrin. Medda Iesu, mae'r bobl sy'n byw yma wedi gweld beth sy'n ydi achubiaeth heddiw. Mae'r dyn yma wedi dangos ei fod yn fab i Abraham, yn Iddew. Dwi, mab y dyn, wedi dod i chwilio am yr rhai sydd ar goll i'w hachub nhw. Ac yn stori Zaccheus, da ni'n gweld hynny yn digwydd. Dyma pam bod Iesu wedi dod i'r byd yn dweud chwilio am bobl sydd yn golledig. Ac mewn man mae'n dweud, dwi'n wedi dod i chwilio am bobl sydd yn meddwl bod nhw'n gyfiawn. Os dim pobl yn meddwl bod nhw'n gyfiawn ac yn wych ac yn ardderchog, nid am rheini dwi'n chwilio, ond am y bobl sydd yn golledig. A colledig yn y cyd-destun cyffredinol ydy byw heb gydnabod, heb fod mewn perthynas hefo Duw. Byw bywyd di-dduw a heb ffydd fyw. A fod Iesu Grist wedi dod i'r byd mwyn achub yr rhai sydd yn golledig. Ac yn ystod ei fywyd, a'i ddysgeidiaeth, a'i farw ar y groes, a'i atgyfodiad, mae'n darparu y ffordd i ni ddod. I beidio bod ar goll. Oherwydd mae pobl wedi creu i fyw mewn perthynas efo Duw. A pam dyn nhw ddim,
Maen nhw ar goll, maen nhw'n golledig. Ac wrth gloi, mae'n dweud, yma sydd wedi digwydd y mywyd ac ynghalon Saceus yn yr hyn da chi newydd i weld, a'r hyn da ni'n mynd i groi cil drosto fo bore yma. A dewch i ni ystyried Saceus, dar i chi weld yr adnod, roedd yn gyfoethog iawn. Ac wrth i fi ddarllen y geiriau, mi oedd y cymeriad yma, sgynno ni ar y sleid nesaf. Dwi mor hen, dwi'n cofio hwn. Loads of money! Dwi'n gwybod os da chi'n cofio fo, oedd yn y raglen ar nos Sadwn. A loads of money oedd enw hwn. Ac oedd o'n brolio bod gyda fwy o bres na pawb arall, a bod o'n gallu prynu unrhyw beth oedd o isio. Oedd o'n gradu reit anymunol i gyfoeth. Ac o'n i feddwl am Saceus, wrth feddwl am y dyn yma. Oedd ganddo fo bob dim materol oedd o'i angen. Oedd o'n gyfoethog, oedd o'n gallu prynu unrhyw beth oedd o'i angen. Moethau, oedd Jericho hefo busnes mawr yn gwerthu bolsym. Na, bolsym wyd, di hwnna. Yn gwerthu pethau drud. A dyma un o'r ffyrdd oedd o'n gallu cael gymaint o drethu yn y gyfnod hwn o fusnesu pobl o'i gwmpas o. Mi oedd o'n bwysig yn yr ystyr i fod o'n gweithio i'r Rhufeiniaid. Oedd na broblem oherwydd na nhw oedd wedi concro. Oedd yn neud o'n amhoblogaidd efo'i gyd i ddewon. Sbiwch yn efo, gweithio i'r gelyn. Gweithio'r Rhufeiniaid yma, rhoi pres i'r ymwydrodraeth sydd wedi'n concro ni. Allwn ni fynd ar drywydd yma na, dwi ddim bore yma. Mi oedd ganddo fo awdurdod oherwydd bod o'n brif gasglwr trethi, Chief Exec trethi, Jericho. Ac felly mi oedd yna weithwyr o dan i awdurdod o. Ac oedd o'n dweud, dos di i'r pentra'r pentra, dos di at hwnna hwn sy'n rhedeg y busnes, y gwaith coed, a mae eisiau ti godi hyn a hyn o drethu arnyn nhw. Felly mi oedd yn gyfoethog, mi oedd yn bwysig yn ei swydd, mi oedd ganddo fo awdurdod, a mi oedd ganddo fo rym dros bobl gyffredin. Oherwydd bod nhw'n poeni faint o drethu, da ni'n mynd i orfod talu'r Rhufeiniaid rwan. A mi oedd Saceus yn gallu pennu trethu, a fwy na thebyg yn ôl beth da ni weld, i bod o'n troi dŵr i'w felin ei hun drwy godi chydig bach mwy o drethu ar bobl, fel i fod o yn hel arian i'w goffre. A dyma'r darlun da ni yn gael, mi oedd o'n hapus i fyd yn faterol. Ond mae'n amlwg dod hyn ddim yn ei wneud o'n hapus. Ond na rhyw gnoi yn ei stumog o, nad oedd o ddim yn fodlon ac yn ddedwydd. Oedd ganddo fo gyfoeth, oedd ganddo fo rym, oedd ganddo fo awdurdod, ond eto mi oedd yna rhywbeth ar goll yn ei galon ac yn ei brofiad, a mi oedd o'n dyheu am fwy. Da chi wedi teimlo fel hyn? Da chi'n cael y corddi yma weithiau yn eich stumog? Alla beth fod yn well, dwi angen rhywbeth mwy na hyn. Dwi ddigon cyffyrddus y myd, ond yna rhywbeth o hyd ar goll yn y mywyd i. Ac wrth edrych o'n cwmpas ni ac wrth gymdeithasu hefo pobl, da ni'n sylweddoli fod pobl yn gyfoethog yn faterol yn aml, ond eto maen nhw'n anhapus. Dyn nhw ddim yn fodlon, bod ganddyn nhw gyfoeth, awdurdod a phwer. Yn teimlo'n anghyflawn, yn teimlo yn anhapus yn ei gyrfa, i bod nhw wedi bod yn llwyddiannus mewn un ystyr. Mi oedd calon Saceus yn wag. A mae lot o bobl yn deimlo fel hyn. Da ni'n gallu teimlo fel hyn. Ac yn yn bywyd prysur, yn yn gyrfa, yn yn digonedd, yn yn adloniant, yn yn difyrwch, da ni hefo'r cnoi yma. Ond os na fwy i fywyd na hyn. Ac fel hyn oedd Saceus, oedd o'n iawn yng ngolwg y byd. Ond mi oedd na
gorddi. A mae pobl yn trio delio hefo'r anhapusrwydd yma, hefo bob math o bethau. Mwy o gyfoeth, mwy o ddifyrwch, mwy o blesera. Ond eto, dydyn nhw ddim yn teimlo'n gyfan. Maen nhw'n llenwi y bwlch hefo polyffila eilunod o bob math i drio llenwi'r gwagedd neu'r gwagle. A da ni'n gwybod am hyn ynglyn â Zaccheus, oherwydd mae Luc yn ysgrifennu, dwi wedi rhoi adnod yma ti dweud yna. Does na un arall? Na i ddeitha chi beth hi. Roedd arno eisiau gweld Iesu, medda Luc. Ond roedd yn ddyn byr ac yn methu ei weld am fod gormod o dyrfa o gwmpas. Rhedodd ymlaen a dringo coeden sicar Morwydden oedd i lawr y ffordd lle roedd Iesu mynd mwyn gallu ei weld. Oedd hwn yn arwydd o'r teimlad yma oedd yng nghalon Zaccheus. Dydw i ddim yn fodlon ac yn hapus. Ac felly, mae'n mynd i chwilio am Iesu Grist. Mae wedi clywed i fod yn dod i Jericho. Ac oherwydd nad ydy o'n dal iawn, brach bod y pobl yn gwneud pwynt o sefyll o flaen y casglwr trethu. Da chi bo? Os Zaccheus yn mynd i fanna, ac oedd pobl yn sefyll o'i flaen o. Ac felly oherwydd i fod o'n fyr, mae'n mynd at goeden, a mae'n dringo y goeden. Ac o'r goeden honno mae o'n gallu gweld. Ond na gyfrinrwydd yn Zaccheus am Iesu. Falla bod wedi clywed amdano fo. Wrach bod casglwyr trethu eraill wedi dweud, ti bod ddoe? Oedd y dyn yma arbennig ata fi a siarad hefo fi. Oherwydd da ni'n gwybod bod Iesu yn mynd at gasglwyr trethu oedd yn amhoblogaidd. A bod nhw wedi dweud yn Zaccheus, sa werthu ti wrando ar yr hyn sydd ganddo fo i'w ddweud. Neu, wrth gwrs, oedd Mathew, un o'r disgyblion yn gasglwr trethu, oedd o yn y busnes. Wrach bod Mathew yn nabod Zaccheus ac wedi mynd a dweud, ti wedi weld Iesu Grist? A dyma fo'n dringo y goeden, a mae'n dod yn agos at yr arglwydd Iesu Grist. Ac fel hyn mae Duw yn gweithio. Weithiau, di Duw ddim yn gweithio, yn amlach na pheidio, di Duw ddim yn gweithio'n dramatig. Na i sôn am hyn eto yn y munud. Ond drwy pethau cyffredin bywyd. Mae o'n tynnu pobl ato fo. O Zaccheus wedi clywed am harddwch a doethineb a charedigrwydd Iesu Grist. Ac oedd o'n cael ei dynnu at yr arglwydd Iesu. A fel hyn mae Duw yn gweithio yn bywydau ni a bywydau'n teuluoedd ni'n aml iawn. Drwy bethau bychan. Drwy roi anfodlonrwydd yng nghalona pobl. Drwy wneud pobl yn efo chydig bach o ddiddordeb yn Iesu Grist. A mae Duw yn ei tynnu nhw i mewn yn raddol, yn ei hannog nhw i ddod i ffydd. Chi'n meddwl, problem ysbrydol oedd gan Zaccheus, nid problem faterol. Oedd ganddo fo bob dim ariannol a bob cyfoeth. Y breintiau, cyfoeth pŵer awdurdod oedd o ddim yn fodlon. Mi oedd salwch ysbrydol, mi oedd na newyn yn ei stumog, nid am bethau'r byd, ond am Dduw i lenwi y bwlch hwnnw. Oedd ganddo fo bob dim oedd ei angen, ond eto oedd o'n anfodlon. A mae rhaid i ni ystyried yn yn cymdeithas ni, bod yna bobl yn dioddef o salwch ysbrydol. Mae yna gymaint o broblemau yn cymuned ni, o fewn i'n teuluoedd ni. A dydy bobl ddim yn fodlon troi at Dduw fel ffordd. Da ni'n gwybod bod pobl angen meddygaeth a moddion a chyngor meddygon. Ond eto mae yna salwch ysbrydol. A dim ond Duw drwy'r Iesu sy'n gwella y salwch hwnnw. Dwi'n sôn am salwch oherwydd bod Iesu'n deud iachawdwriaeth dydy ar ddiwedd yr hanes yma. O pobl yn dioddau ac yn anhapus ac yn drist
Ac efo anfodlonrwydd yn ei cael hwnna, oherwydd nad ydyn nhw mewn perthynas efo Duw. Da ni wedi'n creu hynny. Pob enaid byw ar y ddaear yma, da ni fod i fyw mewn perthynas efo Duw. Ac heb hwnnw, da ni ar goll. Heb hwnnw, mae yna salwch. Heb hwnnw, mae yna angen yng nghalonnau pobl am rhywbeth mwy. A Duw ydy hwnnw yn yr arglwydd Iesu Grist. A da ni yn gyfrifol am y newyddion da yma yn y gymdeithas hon, oherwydd i fod o'n dod â iachawdwriaeth i bobl yn yr Iesu. Oherwydd i fod o'n gwella pobl o bryder a gorbryder a gofid a teimlad o anigonol. Da ni gallu edrych yn ôl ar y bywydau a meddwl, dwi'n wedi gwneud llawer yn ystod y mywyd i. Dwi wedi bod yn fethiant mewn gwirionedd. So ni o'r duedd yna fel gweinidog am 39 mlynedd, dwi wedi gweinidogaethu ar gyfnod o fethiant yn yr Eglwys Gristnogol yng Nghymru. Ond drwy'r cwbl dwi'n gwybod na gwaith Duw ydy hwn, nid yn gwaith i, nid gwaith Alun Tudur nag Ebenezer. A dwi'n gwybod hefyd mai trwy'r ras yn ydyn ni'n gadwedu, nid trwy yn gweithredoedd ni. A bod Duw drwy ras i gariad yn yr Iesu wedi paratoi y ffordd i ni gael bywyd cyflawn. A sylwch sut mae'r Iesu'n galw Zaccheus i ddod ato fo oddi ar y goeden. Disgyn ar frys, de. Siw bod o reit embarrassed fyny'r goedan, doedd? A'r dorf o gwmpas, so degau o bobl yn agos at Iesu, a mae Iesu'n edrych dros i penna nhw. Ac yn dweud, mae yna foen y goedan yma. Zaccheus, ond yn gwybod i enw fo, disgyn tyrd lawr i fama. Oherwydd heddiw, dwi am ddod i dy di. Felly, oedd Zaccheus yn dilyn Iesu o bell. Mae lot o bobl yn dilyn Iesu o bell. Ond sy'n eisiau bod yn religious maniac, chwaith agos. Na ni ddilyn Iesu Grist o bell, ond dwi'n eisiau mynd tu agos ato fo. Dwi'n licio fo, dwi'n hoffi fo, ond dwi ddim eisiau, chywbod, fydd pobl yn edrych arna fi os na i fynd reit at yr Iesu a bod yn ffrind hefo fo. Ond mae Iesu'n dweud, tir dyma. A mae'n mynd mewn i di Zaccheus. Ac yn y fan honno, ym mhresenoldeb personol gyda Iesu, mae'r newid mawr yn digwydd yng nghalon Zaccheus. Allwn ni ddilyn Iesu o bell. Diolch yn mynd i wneud lot o wahaniaeth i ni. Dydy o ddim yn mynd i ddiwallu y gwagle yna yn y bywydau. Mae rhaid ni ddod i bresenoldeb personol yr arglwydd Iesu am diried ynddo fo. Ond ta cyn i hon fynd yn rhy hir, 3 peth sydyn am yr hyn sydd yn digwydd hefo'r Iesu yn y fan yma. Peth cyntaf ydy bod Iesu'n mynd i dŷ rhywun oedd yn cael ei ddirmygu a'i gondemnio gan y gymdeithas oedd o'n byw ynddi hi. Nid at rhywun pwysig, nid at awdurdodau crefyddol, nid at arweinwyr yr ymerodraeth Rhufeinig, ond at berson oedd yn cael ei wawdio gan ei gyd-dynion oherwydd i fod o'n gasglwr trethu. Rhywun ar gyrion y gymdeithas dderbyniol a pharchus. A mae Luc yn sôn dydy am y bobl yn y dorf. Doedd y bobl welodd hyn ddim yn hapus o gwbl. Roedden nhw'n cwyno a mwmblan. Mae di mynd i aros i dŷ pechadur, dyn ofnadwy. Mae'n hawdd gosod yn hynna'n ar pedestol, yn dydi? Felly oedden nhw'n ystyried i hynna'n well na'r hen Zaccheus yma. Oedden nhw'n ddirmygus ohono fo. Ac yn ddirmygus o Iesu Grist mab Duw, oherwydd i fod wedi mynd i dŷ y pechadur yma. Ond dyma sut mae teyrnas Duw yn gweithio, de. Fel hyn mae Duw yn gweithredu yn y byd. Be sy'n trawiadol am Iesu ydy fod o'n mynd at y bobl hynny oedd cymdeithas yn ei dilorni neu bychanu neu dirmygu casglwyr trethu. Samariaid! Samariaid! Bobl oedd i ddewon yn casau. Oedd Iesu mynd at y wraig o Samaria. Plant. Tynnu plant i'r canol. Rhoi sylw i'r rhai bychain yn ei blid. Merched.
Y wraig o Samariad, merched ddim yn uchel o fewn i'r gymdeithas, ond yn eiddo i ddynion. Ac yna dyma Iesu'n dod ac yn mynd at ferched, yn ffrindiau hefo merched, yn dyrchafu merched 2000 o flynyddoedd yn ôl. Ac fel hyn, mae gwaith a teyrnas Duw yn gweithredu. A dych chi bod, nath Malcolm sôn, yna duedd yng ngwledydd Prydain ar hyn o bryd, ymhlith pobl asgell dde eithafol, i wneud elynion o'r arall. Pobl wahanol, pobl da ni'n gallu i dirmygu mewnfudwyr, ymgeiswyr lloches, digartref, y tlawd. Maen nhw'n dweud, o mae'r rhain yn dod â phroblemau i'n cymdeithas ni. Maen nhw'n cael gormod o fuddaliadau. Pechaduriaid ydyn nhw, da ni yn iawn. A maen nhw'n dirmygu ac yn gwneud gelynion o'r arall mwyn hyrwyddo ei meddylfryd anghristnogol. Beth bynnag maen nhw'n dweud. Maen nhw'n dweud, maen nhw'n cymryd yn swyddi ni, maen nhw'n treisio merched, maen nhw'n byw ar fuddaliadau, ac yn raddol mae mwy a mwy o bobl yn llyncu yr hyn maen nhw'n ei ddeud. Fel o'r ymdaith wythnos sydd o'i yn Llundain, Unite Britain. Y syniad mae bod pobl o'r tu allan yn ymosod arna ni. Ond da ni'n gweld yn y fan yma'n stori Zaccheus, Iesu yn mynd at y person sydd yn cael ei dirmygu ac yn newid ei fywyd o yn llwyr. Dyma ydy ffordd Iesu Grist. Mae'n mynd at bobl dirmygedig. Hwna di'r peth cyntaf, mae'n mynd at yr un sydd yn cael ei fychanu. Yr ail beth ydy, mae'r amgylchiadau'n gwbl gyffredin. Nes i gyffwrdd hwn chydig o eiliadau yn ôl. Oedd Iesu yn mynd rownd yn siarad o torf yn hel, oedd Zaccheus yno, dyma fo'n dweud, dwi'n dod i dy dyd i rwan. Ti cyffredin, nid mewn teml, nid mewn gwisg archorff offeiriadol, nid hefo'r offeiriaid, nid semi-celestials, y côr angylaidd uwch i benno, nid seraffiaid yn y digwyddiad, ond yn y cyffredin oedd Iesu yn gweithredu. A mae'r unig gofio hyn wrth fyw yn bywyd cyffredin. A gweld Duw a gweld cariad Duw yn y cyffredin. Mewn cymwynas rhwng cymdogion, mewn pobl sydd yn gofalu am eu teuluoedd neu am y sâl ac am yr oedrannus, bod ni'n gweld prydferthwch yn y pethau cyffredin. Lle mae pobl yn bwydo'r digartref, heb fyny sylw iddyn nhw eu hunan. Ac yn y fan honno, da ni'n gweld teyrnas Duw ar waith. Yn y syml, yn y digyffro, mewn perthynas pobl gyda'i gilydd, yn y cyffredin. Mae'r amgylchiadau. A'r trydydd peth i gloi, mae hyn yn fendigedig, ynddo? O'n i'n meddwl amdano fo. Yr hyn sydd ar feddwl Iesu Grist, y gwaredwr, mab Duw, y Duw ddyn ydy, sut fedra i wneud bywyd y person yma, Zaccheus, y casglwr trethi, yn well. Tuedd y byd ydy, sut fedra i wneud fy mywyd fy hun yn well, ynddo? Sut fedra i ymgyfeisogi neu dringo i fyny yn yngyrfa. Ond be mae Iesu'n ei ofyn ydy, a dyma pam bod wedi dod i'r byd, diolch i'r drefn, ynddo? Sut fedra i wneud bywyd y bobl yma yn well? Ac yn y pen draw, mae'n gwneud hynny, drwy fynd i'r groes a marw dros yn pechoda ni ac atgyfodi pam oherwydd bod Duw am wneud yn bywyda ni'n gyflawn a nid smalio neu cocio byw, ond byw bywyd go iawn mewn perthynas â Duw yn ei garu fo a charu yn gilydd. Sut fedra i wneud bywyd Zaccheus yn well?
Mae pob person ar wyneb y ddaear yma yr un mor werthfawr a'i gilydd yng ngolwg Duw. Does neb yn cymdeithas ni sydd yn llai gwerthfawr na person arall. Tydan ni fel Cristnogion ddim yn graddio pobl o gwbl, oherwydd bod pobl wedi creu ar lun a delw Duw, a maen nhw i gyd yn werthfawr, o'r babi bach i'r oedolyn hynaf. Does na neb yn llai gwerthfawr oherwydd ei hil, ei glodi, ei gyfoeth, lliw ei groen, yr iaith ar ei wefisa, ei riwedd, na'i grefydd. Da ni gyd mor werthfawr a'n gilydd yng ngolwg Duw. A mae bywyd Zaccheus yn newid pan mae'n dod wyneb yn wyneb â Iesu Grist. Di Iesu ddim yn meddwl amdano ei hun, ei ddelwedd, sut mae pethau'n fanteisiol iddo fo, i enwogrwydd, i awdurdod, i gyfoeth, bod yn boblogaidd, ond mae'n gofyn sut fedra i wneud bywyd y person yma yn well. A dyma egwyddor fawr y deyrnas, gwasanaethu, gwasanaethu. Daeth Iesu o'i gariad o'r ddaear i'r ddaear o'r nef, a rhoi a gwasanaethu yn ei gariad. A mae'n amhosib i fabwysiadu'r egwyddor honno'n iawn, heb i ni dod i ffydd a derbyn yr ysbryd glân i'n methu ni, fel y bod ni'n gallu gwneud gwaith teyrnas ddiw. Mae jyst y syniad yna'n syfrdanu fi o feddwl am agwedd pobl tuag at y byd. O, swn i di licio, nath Iesu fynd i'r tŷ, ond does dim manylion wedyn. Mond Zaccheus yn dod allan. Swn i di hoffi gwybod be ddigwyddodd yn y tŷ. Yr awgrym ydy bod Iesu wedi herio Zaccheus ac wedi gofyn iddo fo, gredu iddo fo, pwy medde ti ydw i fi? Pwy ti feddwl ydw i? A bod Zaccheus wedi meddwl ac wedi dweud, ti ydy y Meseia, mab y Duw byw. Dwi'n credu na ti ydy'r un. A phan nath o gyffesu hynny, dyma calon Zaccheus yn meddalu ac yn newid. A drwy gredu'n Iesu Grist, mae o'n derbyn iachawdwriaeth o'r salwch, mae o'n dioddau ohono fo. Ac os oedd o'n canu am un Gymraeg wedyn, mi fysa Zaccheus yn canu o'r fath newid rhyfeddol a wnaed yno fi. Daeth Iesu i'n calon i fyw, oherwydd mae o'n dod allan o'r tŷ ac sgynna i ddim yr adnod, ond dyma hi fama. Dyma Zaccheus yn dweud arglwydd, dwi'n mynd i roi hanner popeth sydd gen i i'r rhai sy'n dlawd. Ac os ydw i wedi twyllo pobl a chymryd mwy o drethin ac y dylwn ni talau bedair gwaith cymaint yn ôl iddyn nhw. Felly, mae calon Zaccheus yn cael ei newid, a dydy o ddim yn rhywbeth hunanol yn newid hwnnw. Mae o'n dod yn gadwedig ac i ffydd, ond mae o'n newid i agwedd o at bobl oedd o'i gwmpas o. A mae o'n gofyn wedyn, nid beth sy'n fanteisiol i mi, ond sut fedra i wneud bywyd y bobl yma yn well. Fel oedd Iesu Grist yn de. Gai gloi, dwi wedi mynd dros yn amser ond, gai gloi efo stori bach rhywbeth rhyfedd ddigwyddodd i mi. Yn Steddfod Wrecsam. Dwi'n mynd fyny'r hen fro. O'n i'n eistedd tu allan i'r saith seren. Mi ddifan yn gwybod am y saith seren. I fagu yn Wrecsam. Ac o ficia fi fanna'n stwna, pobl Steddfod o gwmpas, a pobl yn mynd a dod. A dyma na ddyn yn dod hefo, o'n i hwnna tract oedd o, ond be oedd oedd hysbys ar gyfer noson comedi yn tŷ pawb, sef y farchnad fawr yn Wrecsam. A mi oedd un oedd hefo ni, Siwan Jones, blynyddoedd yn ôl, mae gan hi siop yn tŷ pawb. A dyma fe'n dweud, mae yna noson comedi am hanner o'r 7 yn tŷ pawb. Bydda i'n perfformio, hoffes ti ddod draw i'r noson comedi da fi.
Mae'n rhoi y daflen. A dyma ni siarad chydig bach efo fo, edrych ar y daflen. A da chi'n gwybod weithiau, da chi'n cael taflen, a da chi'n gwybod, o fydda i ddim yn mynd, ond diolch yn fawr i ti am y daflen. A dyma fo'n dweud, lle arall fedra i ddosbarthu'r daflen? Mae gorsaf pysia draw yn fanna, wrach fydd yna bobl yn sefyllio o gwmpas yn mynd i'r steddfod. Dos y taflenni draw i'r orsaf, a dyma fo'n mynd draw. Ac ar ôl hir a hwyr, rhyw chwarter awr, dyma fo'n dod nôl. A dyma fo'n dod at Vicky a fi, a dyma fo'n dweud, ti'n gwybod beth nawr? Oedd fo'n dod o'r Cymain, yn rhywle. Wyt ti'n atgoffa fi o rywun, medda fo? O na ryw ddyn yn gweithio yn Abertawe, medda fo. A nes i radio program da fe, ynglyn â depression. Enw'r dyn, y comedian, os dewch chi ar ei drawsod, Noel James. Mae o'r y circuit. A dyma fi'n dweud, dwi'n nabod fawr o neb yn Abertawe. Ti'n atgoffa fi ohono fe? Oedd o'n gweithio yn tŷ John Penry. Wel, digwydd bod, oedd y mrawd yn gweithio yn tŷ John Penry. Wel, ti'n un spit a dy frawd, medda fo. Ti'n union. O'n i rioed wedi cyfarfod y dyn o'r blaen. Oedd o'n cael sgwrs 2 funud, mi oedd o wedi gweld tebygrwydd rhwng o fi a mrawd Geraint. Dyma Zaccheus yn derbyn i achawdwriaeth. A dyma fo'n dod yn debyg i'w frawd, Iesu Grist. A dyma fo'n dod allan, a dyma fo'n dweud, dwi am rannu'r hyn sydd gen i. Ydy pobl yn gallu yn gweld ni a nafyddygiad ar hyn da ni'n ei gwneud a dweud, ydych chi be? Ydych chi bobl Ebenezer yn debyg i Iesu Grist? Mwyn i enw. Amen. Reit, dewch i ni ganu'r gan yma, da ni wedi cael practis all. Ond mae'n hyfryd o gan, na ni'n gorau am y trwyddi, oherwydd mae'n berthnasol i Zaccheus. Ni wedi ganu'r un o eithaf yn trwyddi. Dewch chi sefyll i ganu nhw.
Mae'n dod, na ni ganu hwnna bod y Sul nesaf, mae'n dod yn raddol. Diolch am eich cwmni, cofiwch bod yna banad, dywch chi ni roi gofal i'r arglwydd. Gras sy'n harglwydd Iesu Grist, a chariad Duw, a chymdeithas yr ysbryd glân, a byddwch gyda chi o'r awr hon